Bwana Joy Mwende wa civil. Chirera. Tumwita Chirera. Twĩna Kaslim pia, mwana wa pastor ana Katese. Na Katese. Na kwananĩsya na mea ũndũ tweekĩie. Twaisye andũ moka draw, mekosyokea matha. Mathaũ. Mathaũ. Kwoou mathaũ katĩ wa mũndũ ũkwĩtwa Mbusiani Exceptional na Mathuki Sisters mathaũ. Nzama ya kũũngamĩa ũsakũani ũũ kana mathaũ aa nĩyatw'a mũthathanĩ wa ũmũnthĩ. Breaking news. Mathaũ kwa ĩvinda ya mbee. Kũtũngĩlĩlwa. Kũtũngĩlĩlwa nĩ sua wa ũnĩ. We. We, we. We. Yes. Yes, mekolea, mekokwĩtĩkĩla. Yu nĩmetĩkĩla. We, asu maumĩte Kalo. Ona mo nĩ maveva. Ona mo nĩ maveva ma. Nĩnĩsĩ vala mũndũ wĩ Mathuki vala wĩlya kwete soto la mũnene. Vala mũnene mwa. Nake mũndũ wĩ Mbusiani vala ũkwete, ndiye vala kwete sova ilye, ndiye kwete anywa supu. Kana anywa supu wa malondu. Ĩĩ. Kwoou nĩ kana kũmaanisya mwĩthukĩĩsya kana kula sya ũmũnthĩ ũsu syauma draw 50-50. Draw 50-50. Na nzama ya ũsakũani kana ĩla ngomĩa mathaũ asu nĩyatw'a kana mathaũ katĩ wa Mbusiani Exceptional na mũndũ wĩ Mathuki Sisters masyokewe mũthenyanĩ wa kesho, mũthenyanĩ wa wa katano. Ũnĩ. Thank you so much. Thank you, twĩthĩane. Asante sana. Asante sana, mashabiki. Mathaũ nĩ draw 50%, 50%. Kwoou vai ũmwe ũnasinda ũngĩ, mathaũ mesyokewa ĩngĩ ũnĩ kĩwanzanĩ wa katano. Thank you. Thank you.